Paunakte bung 6. Thuhilhna tamsem. Ka tapa, na inveng adia moh khu dia na din leh, mikhual adinga na khut na kichiam leh, na kam a thute a awk na hih a, na kam a thute a mat na hih leh, tuin hiai hih in, ka tapa, nang leh nang kihonkhia in, na inveng khut sungah na om chih thei in. Kuan in, nang leh nang kiniamkhiak inla, na inveng va nget ngutngut in. Na mitte ihmusak kenla, na mitvunte leng lususak sam ken. Gamvakpa khut a sakhipi bang leh thangkampa khut a vasa bangin kihonkhia in. Miksi kiangah hoh in, nang thadah a lampi ngaihtuah inla pil in. Hausa heutu hiam vaihawm mi neilou in, nipi chiangin an a sutuah ua, pawltak chiangin an a kaikhawm hi. Bangtan ihmu ding na hia? Aw thadah, na ihmutna akipan chik chiang a thou ding na hia? Neukha ihmut lai, neukha lusuk, ihmu dinga neukha khutte khep. Huchiin na gentheihna guta bangin a hongpai dia, huan na taksapna mi kigalthuam bangin. Mi phatuamlou, mi gilou kam kiuangsak toh a vak a, a mitte in chiamtehna a bawl a, a khete in thu a gen a, a khutzungte in chiamtehna a bawl a, a lungtang sungah hoihlouhna a om a, gilou a gel gige a, kilemlouhna a tuh naknak hi. Huaiziakin a tuahsiatna thakhat in a hongtung ding a, thakhat a kekgawp in hihdamna bei in a om ding hi. Toupa a muhdah thil guk a om a, Toupa na muhdah thil guk a om a, ahi, amah adia kihhuai sagih a om hi. Mi kiuangsakte, lei zuau thei, mi hoih sisan suah khutte, ngaihtuahna gilou ngaihtuah, lungtang siatna hih dinga kintaite, zuauthu gen palai taklou leh unaute lak a kilemlouhna chi tuh. Angkawm lou dia hilhna. Ka tapa, na pa thupiak zui in, huan na nu dan mangngilh ken. Na lungtang tungah vial gige inla, na ngawng kimah gak in. Na vak chiangin nang a honpi dinga, na ihmut chiangin nang a hon veng ding hi. Huan na khanlawh chiangin nang a hon houpih ding hi. Thupiak lah khawnvak ahi ngala, huan dan vakna ahi. Huchiin hilhna, taihilhna, hinna lampi ahi. Numei gilou akipan leh mikhual leh maitang phatna akipan in nang hon kem ding hi. Na lungtang in a kilawmna lunggulh ken, a mitvunten nang hon man kei hen. Numei kizuaknu ziakin pasal tanghou them a matin a om hi. Huchiin angkawmnun hinna manpha a zong sek hi. Min a ang sungah mei a la thei diam, a puante a kang kei diam? Ahihkeileh mi suangkuang thei sa tungah a vak thei diam, a khete a kang kei diam? Huchibangin kuapeuh a invengte zi zuan, kuapeuh amah khoih gawt louin a om kei ding. Guta in a gilkial ziak a, a lunggulhna taisak ding kia a, a guk leh miten guta a musit kei uhi. Himahleh muh a a om leh a zah sagih in a din dinga, a inn a van tengteng a pe ding hi. Kuapeuh angkawm theihsiamna bei ahi, amah kha hihse dinga ahi, ahi. Liamnate leh zumhuainate a mu ding, huan a zahpihhuaina nulmang ahi kei ding. Mullitna lah mi thangpaihna ahi ngala, huchiin phulak ni chiangin a hawi kei ding hi. Tatna a limsak kei dinga, thilpiak tampi pe lechin leng lungdamin a om kei ding hi.